Dala, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 19. Ay ayatek akakabsat, saan nyo nga ibalusan ti bagiyo. No diket, bayan nyo at ipungtot ti Diyos ti agibalas, tana isurat, kukwak ti pamalas, syakto ti agibalas, kuna ni Jehovah. Papagayam, intay dinggen ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Nay, naan ano day tarupa manakaw. Dara-dara ka mata si Mang Pahit. Tatang, awan mo ti amo kabasol ko. Ngam dinangran naklatan ti anak ni Dunya Lucia. Anya? Inaramid naman ang daytakan ka. Ay, nalabasan ti anak ni Doña Lucia. Bayan yun, tatang. Tinapatag, kat nakasangputak asi kakaradkad. Ngem anak ko. Tatang, saan yun nga ikaskaso? Gaputa uray anya ti aramiden tayo. Awan laban tayo kan ni Dunya Lucia. Ay, ala. No isuti ko nam. Ngem pangasim tagan anad ka. Kandi ka agar aramid iti may kaniwas. Gapo iti inaramid mo. Nagbabawi ti maysa nga investor nga ag-invest iti maysa a proyekto. Mama, diyak amo akaduayo as sumangpat da jaya tao. Kan, saan mo ta siyak tinangirugi? Anya saan? Nakita na asi ka tinangirugi. Kan saan lang adayta? Nagtutulungan yung agbabarkada at dinangran ni Samuel. Inikak lang mat iti leksyon na ni Samuel. Gapo kan kwa na. Saan nakapagan ano ni Carmen? Gapula ang iti babae. Dinangran yun ni Samuel. Agpanpanunot ka kadi, Carlos. Mayaptal daw maitaan, Samuel. Naibus namin adagos dagiti lakok anatang itang aldaw. Sigurado, maragsakan lakit di datatang kenalan. Saan laaday ta? Magatang ko dagiti kasapulak iti pagadalan. Kasta ka di? Talagang alagagat ka na singpat ka, Samuel. Saan laaday ta? Kanayo na makita ka iji simbaan. Wen, iso ngamin ti di makla, Carmen. Ken, mamati ak, ati taong agbiag iti nasantuan, kat ad-ad dapay aparaburan ti apo. Agpay so dayta. Ang pudno ka di adinangran na kamanan ni Carlos. Kan, itulok mo ka di akas talagta na kanayon. Pudno kinabil na. Ngamjak agibales. Gaputawan matlaan ti maganab ko anasayaat. Ken, ikararag ko iti apo. Nga ison, ti makaamukan ko na. Dayta, nalpas kun at sinibugan dagiti mula mi anatang. Ay na, mangrugida na dumadakkail. Ti anak ni Doña Lucia ti sumugat. Hoy, sika lang ay. Sika ka di ti ama ni Samuel? Ay, wine. Anya ti masapul mo iti anak ko. Awan ni Samuel. Apay ngay. Agdanog kamatay na anay kaw. Damagam iti anak mo. No apay adinangran ka, sika lakay. Ken bagbagaam ti anak mo. Asaan nga agin lalaing. Kunamla na sino anasantuan. Ngem, saan mo't gayam? Ay awan ti amok abasol ken ka ti anak ko. Nasingpet ti anak ko. Ti kunam kit di, agin sisingpet. Ditakan! Imayag, tapno siya akong ti agbayad kadag iti bilsyo iti hospital. Kan alaan da ito'y agatan, Samuel. Dunya Lucia. Basit lang agatan da ito'y. Tinapatag, saan kayo nga agdarom? Gaputa madadaal ti reputasyon ko kas negosyante. Saan ko nga awatan da ita agatat, Dunya Lucia? Kandi ka agdanag.
Saan kami nga agdarom? Apay, saan kayo ngagkasapulan iti kwarta, Samuel? Pudnong agkasapulan kami iti kwarta. Ngam saan aday ti kapatgan iti amin. Agyaman aklang iti day ta agatad. Ngam ladingitak. Jak awatan day ta agatad. Carlos, namin anon nga imbagak kan ka, adi kakayat. Kan pa nga asim, pumanaw kan, gapot adupay ti aramidat. Anya? Itala nga umayak dito'y balayo nga papanawan nakpay. Apay ka di adi nakayat, ha? Uray anyat araramidam, di ka maayat. Pasensya kan, ngam addan agtagikwa iti pusok. Kat saan asi ka dayta? Iso apang nga asim, tadi nakrengrengan. Jak maklunday tang imbagam. Ado mat ti kwartak. Kat agbyag ka anarang ay iti sidong ko no siyak ti pilyam. Wen, agbyagak nga agpayso anarang ay iti danam. Ngam jak to agbyag anaragsak iti sidong mo. Anya? Binasted mo ni Carlos, friend? Amangan noan niya ti mapanunot na nga aramidan. Saan mo't amabalin na song batak? Ta saan kumot nga ay ayatan? Ala, agan-anad ka nga rod. Amangan noan niya ti aramidan na ken ka, ta binasted mo. Sapay loko-loko day chay. Iso tay tao adi na kayat ti mapaay iti kayat na agun-udan. Wen, bilhen. Talaga nga agan nadak. Maawatan ka no apay adi mo kayat ni Carlos. Takas ko na ni nanang ko, pilyak ka no ti batak abaro. Detay ka no makajos, tapno na singpat, saan abartak, wano agbisyo mo. Pudno launay. Husto ni nanang mo. No makajos ti tao, liklikan na ti madi nga aramid. Kumustan ti takyag mo, tatang? Naimbaganay na nakaw. Iso mabalin kon ti mapan iti bangkag. Nang runa ta adumanen ti maarami di jay. Agin na kayo kid di tatang. Siya kun ti mapan iti bangkag. Uray, tasabado mat ita. Kunak man no adda papanan nyo kadagiti kakadwam itangal daw. Napan kamin iti kalman. Taisulaan ka no ti wayada. Aywan gayam. Imaitay ni Carmen. Tao may nakabisitaan. Ngam, imbagak ang nakaturog ka. Iswasan ang nagbayag dito'y balay. At daintid na akamuti kan sitaw. Katariniing nakumalakta ah. Ha? Kat numayat ti uro kam itay. Iswadi kan binangon. Simangpet ka manan anabartak, iho. Inaldaw lata nakasta ka. Apay, di ka di maumang agbarbartak? Mama, diyan kamin maklon na din na kay ayatan ni Carmen. Kat ano mati babae dita, mabalin mo nga arman. Apay paylaang aday jay a babae ti kinayat mo. Di yung amin mawatan, mama. Isulang ti babae nakarik na kiti kastoy. Gansan laday ta. Napintas ken nasingpet a babae ni Carmen. Anya? Ngam, saan amay bagay iti estado ta iti panagbiag ni Carmen, iho? Ti Pilyam, kat jay babae nga adak kaya na iti biag. Mama, Dengganak, iho. Kaputa pagsaya atam batlaang, daytoy nga ibagbagak. nakaluto kagaya may nanakaw. Ay na, nagbanglumot tinday ta inlutaw. Tatang. Isungag tugaw kayon tamangantan. Kalpasan na, inta makimisa. Domingo ita. Ay, wan gaya man niya. Nalipatak mo't na Domingo gayam ita. Ha? Ala ni tatang. Amangan no agkabaw kan. Ay, saan pa'y mo't ah. Angem saan abalay no agkabawak. Adda kamit amang ipalpalagip kanyak no pa nagmimisa. Matkit di tatang. Ala, mangantan. Tamangan no bumao ti makan. Daytoy kati kayat ko. Mabsugak iti taraon.
Kan mabsugak pa iti sasao ti apaw. Ikan ka iti dakkel agatad. Gamti kayat ko, agasawa kayo iti anak ko. Tinapatag kanya kat agragsak ni Carlos, kantap no isardeng nan ti agbartag. Ladingitag, Doña Lucia. Ngamjak umanugot iti ising-singasing mo. Nang runa katjak ay ayatan ni Carlos. Apay, di mo kayat arumang ay ti biyag mo. Kansan lang nga dayta. Maited ti anak ko amin akasapulam. Pudno, agrang ayak iti sidong ti anak yo. Ngamjak tumatlan na ragsak. Gaputa saan nga iso ti ipit-pitik ti pusok. Kan kang runahan iti amin. Awan kan kuana dagiti galad. Asap sa pulak iti maysa alalaki. Anya ti kayat mo asawan? Maipaahingag paiso ni Carlos dagiti kasapulak. Ngam adda ka di panagbuteng na iti Diyos. Ay, nagatang kumatlaangan dagiti kasapulan mi ije balay. Ay, agawid akmatan. Tapno makaluto ak iti pangrabian mi. Oh, ni Carlos ti masabat ko. Umasidagan. Kunak tubay kat asikaday ta, Samuel. Apay ka di. Anya ti maipay ko. Agpudno ka man kanyak. Kaayan-ayat mo ka din ni Carmen? Ne. Wan. Kaayan ayat ko ni Carmen. No kasta. Daytoy ti maiparbangkan ka! Ala, di ka nagsangit, Carmen. Tata, Jack lang amin maaklon na kasi tinapasamak ka ni Samuel. Tinapatag. Naitaray adagos dito ospital ti anak ko. Ket natiliwmetan ni Carlos. Tata. Patibkerem ti pakinakam mo. Masigurado. Sana baybay anti Diyos ti anak ko. Iswadi ka nagsangit. Patya ka malasatan ni Samuel ti operasyon na. Ket umimbag. Gapo taadda iti sidong ti apo anamarswa. Anya da ito nga inaramid mo, anak ko. Mama, diya kayo ti may balod. Tulungan ta ka makarwar ditoy. Mga lalaang ti abogado ti maaramidak ita, anak ko. Nagaduan nakakita iti inaramid mo. Kansaan laada ita? Nagadumat tandag iti nagdarum kontra kan ka. Anya? Diya kayat ti malungsot iti pagbaludan, mama. Diyak lakit di kayat. Saan ka ngagdanag, anak ko? Agpatulong ak kadag iti amamok. Barang makarwar ka dito'y pagbaludan. Tata, ingkay pa'y aginana. Gapot amok anabannog kayo ang nagbambantay ka ni Samuel idarabii. Inton madamdaman anak ko. Pangaasiyo, taginana kayo. Tapno adda pigsayo. Sana bale, adda akmat amang sublat kada kayo. Agyaman akin ka, Carmen. Tada ka amang tultulong kada kami ti anak ko. Awan anyaman na tata. Gaputa saan kayo nasabsabali kanya. Kan maysa, kaayan-ayat ko ni Samuel. Iso ati kayat ko, adda aklat ta itisibay na. Kumusta kan dito'y pagbaludan, iho? Mayat-mat, mama. Naanos da kanyak ditoy. Kan adon tinamamok dito'y pagbaludan. Iho, Nakamiris akon, mama. Pagbababawiyak dagiti inararamid ko iti kalabas. Kat pakawanan na ko, mama. napakawan kan, iho. Kan pakawanan nakmat. Gaputa saan ka nga insuro itinasaya at awagas. Mama, Naladaw man ti amin. Ngam aklunan ta nakastoy tinapasamak. Tinapatag. Nakamiristado. Sana bale,
Takanayon kaabisitaan dito'y pagbaludan. Uwan, mama. Kat di kagdanag. Gaputag sing-sing petak ditoy. Kablaawan ka iti pa nagturpos mo, anak ko. Agyaman tatang. Congratulations, Samuel! Nakaturpos kan kas may nga engineer. Wan nga rod. Kot uray si ka. Congrats, Matt. Teacher Carmen. Sika talaga. Kat, sumurot kayo na kada kami. Tamapantay yung mga ija restaurant. Ay, ketwin Carmen. Dayta ket your urayak. Sapay itayak pay lang nga mabisain. Ni tatang talaga. Basta makan. Nagalisto. Sana bali tamakabsog mati makan. Pudno ka diti makitkitak. Sika ka di ngagpaiso dayta, Samuel. Oh, agyaman na kiti apo. Tadinengeg na ti karkararag ko. Juan Carlos. Kumusta kan dito pagbaludan? Nasayatak matlata dito eh. Sika ngay. Okay aklaan, Matt. Imayak. Tao may kabisitaan. Nakuna ngamin kanyak ni mamam, akayat nakamakita. Pakawanan na kumaiti inaramid ko kan ka. Naamiris ko. Asaan ama iparbang dagiti inararamid ko. Nabayag na napakawan ka. Tinapatag. Nagbalbaliw kan. Kang runaan iti amin. Namati ka iti apo. Kan intulok mo. Nga iso ti agari iti kaunggam. Nasaysaya at nga ayat ti agari iti puso ngam tigura. Tati ayat ipaay na ti kapya. Kati Diyos isanto ti mangsubad kan ka. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Megan Galmote. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 22, versikulo 15. Gagangay nga agarami dagiti ubing iti kinamaag, kan awan serserbina abambanag, ngam ti panangbao ti mangisuro kadakwada nga agaramid iti naimbag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala. Kinapudno Candia. Oh, at ti pagplete yung kiniboy ama pan ije pagadanan. Saan mo abaybay ti anak ko, ha? Sapay nagbangad ni Boy, manang. Apaon na amin akadalan na. Di nakatapaan nulukon damat. Isumot ti mangirugrugi iti apa, manang. Anya nga iso? Basta, saan mo nga ung-ungtan ti anak ko, ha? Anawaok numakitak amang sutil iti pada na nga ubing. Jay sutilan na ti papanawam, tapno saan asutilan ni Boy. Ay, wen manang. Ay, konsentidora mo't dahito'y nga ina. Ay na, boy, saan mo nga igamanday ta, tanarugit? Ha? Marugitan ti badong. Numarugitan, di labam. Ada ka nga ruda para laba. Ape, adi mo danggan ti maibagakan ka. Dengdenggak mata, sa anak matatulang. Mangeg mo, angam saan mo mat atong palon. Ay, maditikas ta agalad ti ubing. Saan to pa'y nga ibaga ni mami ama ditigalad ko? Sikakit din ti mang ibaga? Kasano, kat di na makitkita. Awan mo't ngamin ditoy. Adda iti trabaho na. Saan ka kayat? Kayat ko ni mami. Uray kay kayat mo ni mami.
Saan ang mabalin nga iso timang kadwakan ka dito school? Tada trabaho na. Sika ko matimang trabaho iti trabaho ni mami. Ta iso ti kadwak. Saan nga rod ang mabalin? Saan ko nga amo jay trabaho na? Ha? Nagdakkel ka? Saan mo nga mo ti trabaho na? Unay kan. Ne, imay kamat lolo ako bo. Apay, saan mo ang maunat day tasikat mo? Ay, maunat ko mabanugak mait. Iso nga kubkubo ka magna. Agtakder ka na laeng. Saan kat nga kubo-kubo ka? Sige apok, talabsan ka dito'y arubayan. Umunegak pa'y. Ay na. Nakakubo magmag na. Aguray man. Lumagtuak ta sa kayak. Ay, nakusbutan na pok. Habi asin na kay anak. Kapsot kayo matgayam. Ay, anya tinaramid mo ka ni Lolong. Ay. Ape apang pandagam anak usbo. Ay. Pumanaw ka tapno makabangon ni Lolong. Ay, tulungan dak man na bumangaw. Nagsakit ito, mangkaw. Sinakaya anak ngamin ni Boy. Ay, sige, tata. Kumput ka kanyak, tatulungan ka bumangon. Ay. Apay day tatumang mo, nagasigas mag. Ay, napanak iti balay da boy. Jak nadlaw alimagtaw kat sinakayan nak. Nakusbo kami na. Ay, unay kati apukotan. Ay, nakaaro ti kinapilyo na. Madakat basbastos na nga agsungsong bata. Ay, ayunan mo't ngamin ni Chanda nga anak ta. Di na kumaparamanan tapno agnakam. Dagat at umangkin ti ulo di ubeng. Ta sana makaramraman iti baot. Uwad atawan kabutang ano kasta. No kumamabaot, no kasta anak kabasol. Ay madidigra kat dinan aramidan ti maday. Ay, kasano a disiplinain day di nga ubeng. Kat ikaluya mo ti inana. Day takat nga raw. No anawaan ni Rusa katulong. Isumat yung tan ni Chanda. Adabo nang dito'y kusina. Ay, alahak man. Tayo nakagay ayam. Nay. Apay day tabunang, boy. Ha? Ay, papanam. Oh, di talang. Adamapan ko tagbatan. Ay, saan, boy? Ang mga numatagbat mo, ti imam. Apay kumangay ang matagbat ko ti imak. Kat no nasakit ti matagbat. Sige, dita ka. Ay, agsubli ka ditoy. Agsugliak tumatlag. Ay, boy! Na. Nagturungan nan. Ay, surutak. Nay, awan mo't ditoy. Nagpartakan ang nakadayaw. Ay, anya nga taadalan ti sinurot na. Jak metan nasiputan. Nagkaro mo ti kinaloko day tao awirmon. Ha? Apay ka day, manang? Tinagbatagbat na matanje po unti sa bami. Pinukan nakit din. Ay na, manang. Jakmet ngamin nasiputan na no nagturungan na itay. Talaga kit di aloko day je aboy. Nalabasan day je nga ubing. Anya ti ko nam? Ay, Aloko ti anak ko, ha? Kasano, kat napan ti anak mo iti asidag ti balay mi. Pinukan na matanje po unti sa bami. Imbes ko maadandanin ag sabunganay. Ay, sayang pa'y jay saba. Day talakit din ti pangkunaam analoko ti anak ko. Mano, ti bayadak, ha? Saan ko apagpabayadan? Ngambagbaga kumamat di anak mo, tanalabasan ti aramid na. Day talakit saban, manumat la day tangay. Bayadak tapno awan may bagbagam. Sige, no ado ti kwartam, bayadam nga rudan. Ay, nasayata pimasar ka dito'y balay, Chanda. Apay ka di tatang, adda na patag nga ibagayong? Nuadda ka mali ti anak mo, saan mo nga ayunan. Dumakdakkel ti anak mo nga awan nasayata sursuro na. Anya ti kayat yung asawan? Dakas ti anak ko.
Ay natatang ubing pay ti anak ko. Di na pay amuti na saya at kan saan. Isu nga raw nga itapay laing tao, Bing. Para manamaw ni tibaot, tapnosan nga aglablabais. Apay ko maapara manak ngay. Kaasi ta ubing pay ti anak ko. Kamali apa ng dungo ti kasta. Kasano no tumanor aluko ti anak mo? Ay natatang addan to panunot na no dumakkel. Isunto ti panang bagbagaken kwa na. Ay, no natangken ton ti ulo na. Narigatay na bagbagaan. Anya ka di manan ti inaramid mo, boy. Ay na, binagsulmumat ka no iti lapis ti ulo ti kaklasem. Rinabak ko lang, mat. Saan ko apinigsaan? Nagdaramot ton. Ay na, paayabanda ka no ni mamim di ti pagadalan. Uray pa aya banda. Saan mo't nga agungot ni mami? Ang madi ti inaramid mo. Saan arumbang? Ni mami ti makam mo. Nalaing ngamin ni mami. Isuan na turad ka nga agaramid iti kalukwan. Tamom nga isakit na ka ni mamim. Mamik nga rod. Di sakit nak. Saan akaskan ka? Ung tanak. Di ka kayat. Ay, jak ngamin kayat adakes ti pagbanagam. Apay kumaadakas. Saan tupay nga ibaga ni mami ti kasta? Si kakit din. Inong tanak ni Manang Rosa itay. Isu abalsak. Kabilak iti baby oil ti pagnaan na amapan iti kusina. Kat numabadda ka na. Maigalis. Boy! Apay nga agkaiwara ti ayayam mo ditoy. O may murnusan. Saan na siya ti para urnos, mami? Ni Manang Rosa. Ibagam ken kwa na, tao may nangarod urnusan. Agay ayamak. Urnusan nanto na makita na. Aglablaban ni Rosa. Ingkan! Diyak kayat apanawan ti ay ayam ko. Inak man kit di kusina. Makain-inumak. Ay! Ay, naigalisak matan. Anay ko. Apa yan naggalis dito eh. Ay, Rosa! Di ka kadagdaldalos! Anya ting kabil mo dito ruangan. Apa yan naggalis? Anay ko. Anya na ijay manang? Ay, kumpet ka. Tutulungan ka tumakda. Ay, anya nga'y tinagalis ako na. Ay, takman manang. Angot baby oil mat daytoy. Ay na, manang. Nibuyat tinakita ka na kaigam itay iti baby oil. Apay akinarga am iti baby oil ti mapan ijay kusina. Naigalisak lang nga rod. Nagsakit ti patong ko. Inong tanak ngamin ni Manang Rosa. Kunak nga iso ti maigalis. Ngam, si kamot tan tinapan ni Jay kusina. Kat si ka tinaigalis. Apay nga inong tan na ka. Diyak amo ah. Kunamlan asino akalalaingan. Katulong lang. Kasaritak man inton madamdamaday di akatulong. Ung taman mo't mami. Kaslagad kalalainganan taong tan na ti amo na. Dahi tamot timbagakan kwa na itay, mami. Apay nga inungtam ka no ti anak ko itay malaman. Binagbaga aklaang mat, manang. Aywan gayam. Nalipatak matan nga imbaga. Ay, papaayabanda ka iti pagadalan. Apay apaayaban dakat adda trabaho. Ay, kwa ngamin manang. Binagsul na iti lapis ti ulo ti kaadalan na. So, binagbaga ak. Apay pala ang apaayaban dak. Ubing ti anak ko. Di na ammo ti aramidan na. Kasanungay, no mata ti binagsul na. Linuko da siguro iso a binagsul na. Ing kailangan makisao iti pagadalan, manang. Dahi tangamin tibilin ti maestrada. Asino day jay amestra ako namlan kalaingan? Kunam no asino anaturay? Bagbagaam ko madya anak mo, manang. Nakaron ti mading aramid na. Adda aya nakam ti ubing. Agnakam danto intun dumakkel da. Saan nga amin nga ubing kat loko akas iti anak mo, manang.
Adun ti aramid na saan anasaya at dito'y pagadalan. Na, day talakit din ti pangibaga am aloko ti anak ko. Apay, mano tinagastos mo di tagas-gas ti anak mo tabayada. Ti kayat ko kat bagbaga manang. Saan kat agatadam ti kwarta amin akalukwan nga ar-aramiden na. Tapno awan ti may bagbagam iti anak ko. Bayada ko day tagas-gas ti anak mo. Ha, buisit kit di. Puutom to ibagak manang. No kasta ka akanayon di ta anak mo, agbabawi kanto. Pinaya banda ka no ni Chanda iti pagadalan. Wain, kat imbes a dumawat iti dispensar. Saan? Ta isupay ka no tinatangsay. Dayta nga ro ti pagbainak iti ugali ti anak ta. Ay, konsentidor launay. Iswa na loko di anak na, tapampanuinuyan na. Ay, uray nakabasol di anak na, isakit na lata. Dumteng to ti panawain, ngagbabawi ni Chanda, iti kasjay ngar aramiden na. Apay nga agim impake kamatan, Rosa. Agawid ka ka din. Wen manang, diya kun maano santi ugali ti anak mo. Nakaro ti kinabastos na. Ay, awan lakit di ti mayat akasukat mo. No adaman masarakan nyo, sigurado asaan to ang makaanos. Manipod ngamin ubing, pinampanuinuyan nyo lata. Iso nga uray na kayo, kat di na kay ikan kano, manang. Apay akas jay matan tinagbanagan ti dinungdungok nga anak ko. Di nakpahin ikabkabilangan nga inana. Saan ngamin anak karamraman iti baot? Di yu inungungtan, manang. Uray nakabasol, inay ayunan nyo mutlata ti madi nga ugali na. Rabiin, anak. Apay nga itakalaang. Aglisi ka man kid di iti pagnak, sika abakat. Saan ka pasali-sali? Hunay kalakit din anak ko. Kasta ka kadilatan. Agbartaken agbalog tar aramidem. Aramidam mat no anya ti kayat mo. Ngam dinak anawaan nga ginom. Dayto iti pagragsakat. Madanaganak. Ang mga noan niya ti mapasamakken ka. Tagwalang-walang ka iti disoras ti rabii. Anya kumangay ti mapasamak kanyak. Isudan to pa iti iwalang ko. Kadmadan inwalang ko. Ngam di damo asyak tinangaramid. Nalaing to'y anak yo. Anya. Pangasayo man nanang. Intayo iti ospital. Nagngangabit ka no ti anak ko. Binalas dagiti pinaspasakitan na. Ede, pailang nga ben, nga imbaga amikan ka. Asaan mo nga ayunan ti madi nga aramid ti anak mo? Ngam di kamot dimngag. Agbababawi ngam daladawan ti amin. Dinungdungok ngam di nakpay respetuan. Bastos ti anak ko nanang. Manipod pa'y ngamin ubing kat pinampanoy-noya. Ngam kasto'y gayang tinagbanagan na. Di mo konsensyan ti anak mo iti madi nga aramid na. Tapno saan nga agbanag akaasi iti odi na. Papagayam, di taan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joseph Benawe. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC,
Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inte ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 19. Ay ayatek akakabsat, saan nyo nga ibalusan ti bagiyo. No diket, bayan nyo at ipungtot ti Diyos ti agibalas, tana isurat, kukwak ti pamalas, syakto ti agibalas, kuna ni Jehovah. Papagayam, intay dinggen ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nay, naan ano day tarupa manakaw. Dara-dara ka mata si Mang Pahit. Tatang, awan mo ti amo kabasol ko. Ngam dinangran naklatan ti anak ni Dunya Lucia. Anya? Inaramid naman ang daytakan ka. Ay, nalabasan ti anak ni Doña Lucia. Bayan yun, tatang. Tinapatag, kat nakasangputak asi kakaradkad. Ngem anak ko. Tatang, saan yun nga ikaskaso? Gaputa uray anya ti aramiden tayo. Awan laban tayo kan ni Dunya Lucia. Ay, ala. No isuti ko nam. Ngem pangasim tagan anad ka. Kandi ka agar aramid iti may kaniwas. Gapo iti inaramid mo. Nagbabawi ti maysa nga investor nga ag-invest iti maysa a proyekto. Mama, diyak amo akaduayo as sumangpat da jaya tao. Kan, saan mo ta siyak tinangirugi? Anya saan? Nakita na si katinang ngirugi. Kan saan lang adayta? Nagtutulungan yung agbabarkada at dinangran ni Samuel. Ini kaklang mat iti leksyon na ni Samuel. Gapo kan kwa na? Saan nakapagan ano ni Carmen? Gapula ang iti babae. Dinangran yun ni Samuel. Agpanpanunot ka kadi, Carlos. Mayatel daw maitaan, Samuel. Naibus namin adagos dagiti lakok anatang itang aldaw. Sigurado, maragsakan lakit di datatang kenalan. Saan la aday ta? Magatang ko dagiti kasapulak iti pagadalan. Kasta ka di? Talagang nagagat ka na singpat ka, Samuel. Saan la aday ta? Kanayo na makita ka iji simbaan. Wen, iso namin ti di makla, Carmen. Ken, mamati ak, ati taong agbiag iti nasantuan, kat ad-ad dapay aparaburan ti apo. Ang paiso day ta. Ang pudno ka di adinangrang nakamanan ni Carlos. Kan, itulok mo ka di akas talata na kanayon. Pudwa kinabil na. Ngamjak agibales. Gaputawan matlaan ti maganab ko anasayaat. Ken, ikararak ko iti apo. Nga ison, ti makaamukan ko na. Hatay ta. Nalpas kun at sinibugan dagiti mula mi anatang. Ay na, mangrugida na dumadakkel. Ti anak ni Doña Lucia ti sumugat. Hoy! Sika lang ay! Sika ka di ti ama ni Samuel? Ay, wine. Anya ti masapul mo iti anak ko. Awan ni Samuel. Apay ngay. Agdanog kamatay na. Anay ka. Damagam iti anak mo. No apay adinangran ka. Sika lakay. Ken bagbagaam ti anak mo. Asaan nga agin lalaing. Kunamla na sino anasantuan. Ngem. Saan mo't gayam? Ay awan ti amok abasol ken ka ti anak ko. Nasingpet ti anak ko. Ti kunam kit di. Agin sisingpet. Ditakan! Imayak, tapno siya akong ti agbayad kadag iti pilsyo iti hospital. Kan alaan da ito agatan, Samuel. Dunya Lucia. Basit lang agatan da ito'y. Tinapatag.
Saan kayo nga agdarom? Gaputa madadaal ti reputasyon ko kas negosyante. Saan ko nga awatan day tagatad, doon yalo siya. Kandi ka agdanag. Saan kami nga agdarom? Apay, saan kayo nga agkasapulan iti kwarta, Samuel? Pudnong agkasapulan kami iti kwarta. Ngam saan aday tati kapatgan iti amin. Agyaman lang iti day tagatad. Ngam lading itag. Jak awatan day tagatad. Carlos, namin anon nga imbagak kan ka, adi ka kayat. Kan pa nga asim, pumanaw kan, gapot adupay ti aramidat. Anya? Itala nga umayak dito'y balayo nga papanawan nakpay. Apay ka di adi nakayat, ha? Uray anyat araramidam, di ka maayat. Pasensya kan, ngam addan agtagikwa iti pusok. Kat saan asi ka dayta? Iso apang nga asim, tadi nakrengrengan. Jak maklunday tanging bagam. Ado ti kwartak. Ket agbyag ka anarang ay itisidong ko no siyak ti pilyam. Wen, agbyagak nga agpayso anarang ay itidanam. Ngam jak to agbyag anaragsak iti sidong mo. Anya? Binasted mo ni Carlos, friend? Amangan noan niya ti mapanunot ng aramidan. Saan mo't amabalin na song batak? Ta saan kumot nga ay ayatan? Ala, agan-anad ka nga rod. Amangan noan niya ti aramidan na ken ka, ta binasted mo. Sapay loko-loko day chay. Iso tay tao adi na kayat ti mapaay iti kayat na agun-udan. Wen, bilhen. Talaga nga agan nadak. Maawatan ka no apay adi mo kayat ni Carlos. Takas ko na ni nanang ko, pilyak ka no ti sungbatak abarong. Detay ka no makajos, tapno na singpat, saan abartak, wano agbisyo mo. Pudno launay. Husto ni nanang mo. No makajos ti tao, liklikan na ti madi nga aramid. Kumustan ti takyag mo, tatang? Ay, naimbaganay na nakaw. Iso mabalin kon ti mapaniti bangkag. Nang runa ta adumanen ti marami di jay. Agi na kayo kid di tatang. Siya kun ti mapan di bangkag. Uray, ta Sabado mat ita. Kunak man no adda papanan nyo kadagiti kakaduam itangal daw. Napan kamin idi kalman. Ta isulaan kanu ti wayada. Aywan gayam. Imaitay ni Carmen. Ta umay nakabisitaan. Ngam, imbagak ang nakaturog ka. Isuasan ang nagbayag dito'y balay. At daintid na akamuti kan sitaw. Katariniing nakumalata ah. Ha? Kat numayat ti uro kam itay. Isuadikan binangon. Simangpet ka manan anabartak, iho. Inaldaw lata nakasta ka. Apay, di ka di maumang agbarbartak? Mama, diyan kamin maklon na din na kay ayatan ni Carmen. Kat ano mati babae dita, mabalin mo nga arman. Apay pailaang aday jay a babae ti kinayat mo. Di yung ngamin mawatan, mama. Iso lang ti babae nakarik na kiti kastoy. Gansan lada ita. Napintas ken nasing pata babae ni Carmen. Anya? Ngam, saan amay bagay iti estado ta iti panagbiag ni Carmen, iho? Ti Pilyam, kat jay babae nga adak kaya na iti biag. Mama, Dengganak, iho. Gaputa pagsaya atam matlaang, daytoy nga ibagbagak. nakaluto kagaya may nanakaw. Ay na, nagbanglumot tinday ta inlutaw. Tatang. Isungag tugaw kayon tamangantan. Ay, Kalpasan na, inta makimisa. Domingo ita. ay wan gaya man niya. Nalipatak mo't na Domingo gayam ita. Ha? Ala ni tatang. Amangan no agkabaw kan. Ay, saan pa'y mo't ah. Ang saan abalay no agkabawak. Adda kamit amang ipalpalagip kanyak no pa nagmimisa.
Un matkit di tatang. Ala, mangantan. Tamangan no bumao ti makan. Daytoy ket ti kayat ko. Mabsugak iti taraon, kan mabsugak pay iti sasao ti apaw. Ikan ka iti dakkel agatad. Gamti kayat ko, agasawa kayo iti anak ko. Tinapatag kanya kat agragsak ni Carlos, kantap no isardeng nan ti agbartag. Ladingitag, Doña Lucia. Ngamjak umanugot iti ising-singasing mo. Nang runa ka jak ay ayatan ni Carlos. Apay, di mo kayat arumang ay ti biyag mo. Kansan lang aday ta. Maited ti anak ko amin akasapulam. Pudno, agrang ayak iti sidong ti anak yo. Ngamjak tumatlan na ragsak. Gaputa saan nga iso ti ipitpitik ti pusok. Kan kang runahan iti amin. Awan kan kuana dagiti galad. Asap sa pulak iti maysa alalaki. Anya ti kayat mo asawan? Maipahingag paiso ni Carlos dagiti kasapulak. Ngem adda ka di panagbuteng na iti Diyos. Ay, nagatang kumatlaan dagiti kasapulan mi ijay balay. Ay, agawid akmatan. Tapno makaluto ak iti pangrabian mi. Ni Carlos ti masabat ko. Umasidagan. Kunaktubay kat asikaday ta, Samuel. Apay ka di. Anya ti maipay ko. Agpudno ka man kanyak. Kaayan-ayat mo ka din ni Carmen? Ne. Wan. Kaayan ayat ko ni Carmen. No kasta. Daytoy ti maiparbangkan ka! Ala, di ka nagsangit, Carmen. Tata, Jack lang amin maaklon na kasi tinapasamak ka ni Samuel. Ay, tinapatag. Naitaray adagos dito ospital, ti anak ko. Ket natiliw metan ni Carlos. Tata, Patibkerem ti pakinakam mo. Masigurado, sana baybay anti Diyos ti anak ko. Iswadi ka nagsangit. Patya ka malasatan ni Samuel ti operasyon na. Ket umimbag, gapo taadda iti sidong ti apo anamarswa. Anya da ito nga inaramid mo, anak ko. Mama, diyak kayo ti may balod. Tulungan ta ka makarwar ditoy. Mga lalaang ti abogado ti maaramidak ita, anak ko. Nagado nakakita iti inaramid mo. Kansaan la ita? Nagadumat tandag iti nagdarom kontra kan ka. Anya? Diyak kayo ti malungsot iti pagbaludan, mama. Diyak lakit di kayat. Saan ka ngagdanag, anak ko? Agpatulong ak kadag iti amamok. Barang makarwar ka dito'y pagbaludan. Tata, ingkay pa'y aginana. Gaputa amok anabannog kayo ang nagbambantay ka ni Samuel idarabii. Inton madamdaman, anak ko. Pangaasiyo, taginana kayo. Tapno adda pigsayo. Sana bale, adda akmat amang sublat kada kayo. Agyamanakin ka, Carmen. Tada ka amang tultulong kada kami, di anak ko. Awan anyaman na tata. Gaputa saan kayo nasabsabali kanya. Kan maysa, kaayan-ayat ko ni Samuel. Iso ati kayat ko, adda aklat ta iti sibay na. Kumusta kan dito'y pagbaludan, iho? Mayat-mat, mama. Naanos da kanyak ditoy. Kan adon tinamamok dito'y pagbaludan. Iho, Nakamiris akon, mama. Pagbababawiyak dagiti inararamid ko iti kalabas. Kat pakawanan na ko, mama. napakawan kan, iho. Kan pakawanan nakmat. Gaputa saan ka nga insuro itinasaya at awagas. Mama,
Naladaw man ti amin. Nga aklunan ta nakastoy tinapasamak. Tinapatag, nakamiristado. Sana bali, takanayon kaabisitaan dito'y pagbaludan. Uwan mama, kat di kagdanag. Gapotag sing-sing petak ditoy. Kablaawan ka iti panagturpos mo, anak ko. Agyaman tatang. Congratulations, Samuel! Nakaturpos kan kas may nga engineer. Wan nga rod. Kuturay si ka. Congrats, Matt. Teacher Carmen. Sika talaga. Kat, sumurot kayo na kada kami. Tamapantay yung mga ija restaurant. Ay ketwin Carmen. Dayta ket your urayak. Sapay itayak pay lang nga mabisain. Ni tatang talaga. Basta makan. Nagalisto. Sana bali tamakabsog mati makan. Pudno ka diti makitkitak. Sika ka di ngagpaiso dayta, Samuel. Oh, agyaman na kiti apo. Tadinangag na ti karkararag ko. Juan Carlos. Kumusta kan dito pagbaludan? Nasayatak matlata dito eh. Sika ngay. Okay aklaan, Matt. Imayak. Tao may kabisitaan. Naku na ngamin kanyak ni mamam, akayat nakamakita. Pakawanan na kumaiti inaramid ko kan ka. Naamiris ko. Asaan ama iparbang dagiti inararamid ko. Nabayag na napakawan ka. Tinapatag. Nagbalbaliw kan. Kang runaan iti amin. Namati ka iti apo. Kan intulok mo. Nga iso ti agari iti kaunggam. Nasaysaya at nga ayat ti agari iti puso ngam tigura. Tati ayat ipaay na ti kapya. Kati Diyos isanto ti mangsubat.